nüüd , kus näidisprojekt on vaadatud , vaatame , kuidas peate teie vormistama . laadisin alla kaks sihukest dokumenti , kaks juhendit . esimene juhend siis vaatame . siin antud nii-öelda , kuidas peab olema tehtud üldnõuded , struktuur , tiitelleht , sisukord , sissejuhatus ja nii edasi . kasutatud kirjandus , vajadusel toodud näited ja lisad , loetelu variandid , kõik joonised , mis on tehtud koos tabelitega , matemaatilised võrrandid , nii-öelda tiitellehe näidis , see on siis nii-öelda muu asi , kursustöö näidis , referaadi näidis , kuidas peab olema nii-öelda sisukord vormistatud , kuidas näeb välja mingi tabel , kirjanurga nii-öelda näidis , see on näiteks mehaaniline joonis , elektri põhimõtte elementide loetelu , kirjanurk skeemidel , lisaks teine selle koostamise vormistamise juhend . sisukord sellise näidisena . siis on näiteks tehtud sissejuhatus . ja siis hakkab pihta nii-öelda alapunktid . ja teine punkt . kolmas punkt , neljas punkt ja nii edasi . kõik on antud selleks , et saaksite korralikult ja korrektselt vormistada oma töid . antud asja tuleb jälgida , kuna see on juba ette antud . aruande variandid , analüüsid , siis lõpuks on stiil ja keel , vormistamise üldnõuded , ehk siis mis nii-öelda suurused , mis tüübid , pealkirja variandid . saaksite teha üldiselt ilusa joonise , tabeli näited , joonised , graafikud , valemid , viide kasutatud kirjandusele ja siis lisad soovitused , kasutatud kirjandust ja lisad tiitel ja näidis . see ei ole vajalik ja kõik .